Muchingelo, Mamuchikulu, Muchikuzunika, Muchikuzumise, Tipemphere. Ambuye mbali wathu Dr. Saulos Chilima wachoka tsopano mdziko lapansi powasiya onse amene akumulira pano. Tithandizeni kuti pamene tikulira mbali wathuyu timukumbukire ndi kukhala mchiyembekezo cha moyo osatha kuti tsiku lina mudzatisonkhanitse pamodzi naye. Ambuye mkulira kwathu tikutembenukira kwa inu kuti sindinu Mulungu wachifundo amene mmatsekulira makutu ana anu onse. Ndani mapemphero athu opempherera mzimu wa m'bale wathu mwana wanu amene mwamuyitana kutsogolo lapansi ndibwera kwa inu. Mtsogoleni ufumu wanu wakuwala ndi mtendere, ndipo pempha zimenezi mwa mwana wanu Yesu Khristu ambuye ndi Mulungu wathu amene ali ndi moyo ndi ufumu umodzi ndi Mzimu Woyera tsopano ndi pa nthawi zosatha. Ambuye amatilonda pamene tikupita pamene tikubwerera. Mulungu akhale nafe lero pamene tikuyamba ulendo wathu wotsiriza ndi m'bale wathu Saulos Chilima. Kupempherera anthu akufa. Ambuye mwapatse anthu akufa mtendere osatha, kuwala kosatha kuwalire maso awo, ause ndi mtendere. Amen. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Zikomo kwambiri Reverend Father Augustine Katundu. Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, shortly we will commence our journey to St. Patrick's Catholic Church, where we are going to have a mass. And the order of procession is as follows. We'll have the vehicle for the Secretary to the President and Cabinet in front. And behind this vehicle, we are going to have that vehicle for the Malawi Defense Force pall bearers. Then the military police vehicle. This will be followed by the hearse carrying the casket bearing the remains of late Right Honorable Dr. Saulos Kraus Chilima. And behind the hearse, we'll have His Excellency's vehicle, and this is going to be followed by a vehicle which will have the First Lady, Madam Monica Chakwera, and Madam Mary Chilima. And the last vehicle is going to be a military police vehicle. Our request is that all of us follow the military police vehicle in an orderly manner. When we get to the church, we are going to be shown where we are supposed to be seated. So before our departure here, may I request the Malawi Defense Force pallbearers to come forward so that we have the casket bearing the remains of the late Right Honorable Dr. Saulos Kraus Chilima in our hearse. Pallbearers. Yes, good. Tipempe tonse time panthawi imene thupi la malemu Right Honorable Dr. Saulos Kraus Chilima likunyamulidwa malo awa ndi kulowa mu galimoto imene.
Alimanda, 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 Iwo wasalioka, Alimanda matauka, Alimanda, Alimanda, Iwo wasalioka, Alimanda matauka, Alimanda, Alimanda, Iwo wasalioka, Alimanda matauka. Alimanda, Ola Mampanesi, Alimanda, Matauda, Akandini, Tibatan, Alimanda, Akamuki, Tungai, Alimanda, Matauda, Alimanda, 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 Iwo Watarioka, Alimanda, Matauda, Alimanda, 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 Iwo Watarioka, Alimanda, Matauda, Obamana, Alimanda, Alimanda, Matauda, Mulikuka, Mulira, Alimanda, Alimanda, Matauda, Alimanda, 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 Iwo wasalioka, Alimanda, Matauda, Alimanda, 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 Iwo wasalioka, Alimanda, Matauda. Aliwa Mulumuzi, Moja titaponokozera Pasogolo Pakala Secretary to the President and Cabinet started wanema for bearers ena katika landi gari moto ya military police wabio pake tikalandi Hayes ndipo kusatira hapo tisakalandi gari moto ya president kusatira landi gari moto imene mukwere a First Lady Komanso Madam Mary Chirima ndipo pamapeto pakala gari moto ya military police ena tonse mandondomeko tikala tikusatira gari moto ya military police prepare. Yeah,